สวัสดีครับได้ยินไหมเอ่ยชัดไหมครับครับโอเคสวัสดีทุกท่านนะครับ Good morning sorry Good afternoon พี่น้องสื่อมวลชนชาวไทยและต่างประเทศทุกท่านนะครับขอขอบคุณที่มาร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะครับวันนี้ผมก็จะมาสรุปคือทางกระทรวงนะครับจะมาสรุปอย่างไม่เป็นทางการการหารืออย่างไม่เป็นทางการเรื่อง Extended Informal Consultation หรือ EIC นะครับที่เรียกแบบไทยว่าการประชุมแบบขยายนะครับในวันนี้คือเมื่อเช้านี้มีการประชุมนะครับซึ่งบรรยากาศออกมาเป็นบรรยากาศที่ดีมากเป็นการหารือแบบตรงไปตรงมามีรัฐมนตรีอาเซียนและผู้แทนระดับสูงได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นสำคัญโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องฉันทามติ5ข้อของอาเซียนนะครับรวมถึงประเด็นอื่นๆด้วยนะครับที่เกี่ยวข้องโดยมุ่งเน้นไปที่เรื่องพัฒนาการในประเทศเมียนมานะครับผมขอเรียนเป็นข้อมูลนะครับว่ามีผู้แทนระดับรัฐมนตรีนะครับจาก5ประเทศได้กับสปป.ลาวซึ่งเป็นประธานอาเซียนนะครับมาเลเซียประธานท่านถัดไปนะครับฟิลิปปินส์สิงคโปร์แล้วก็ไทยและนอกจากนี้ก็ยังมีผู้แทนระดับสูงจากอีก4ประเทศรวมทั้งหมด9ประเทศนะครับการประชุมดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นโอกาสที่ท่านรัฐมนตรีท่านมาริดได้แบ่งปันสาระสำคัญนะครับการหารืออย่างไม่เป็นทางการระหว่างประเทศ6ประเทศเมื่อวานนี้เมื่อวันที่19นะครับตามที่หลายท่านได้ทราบและได้มาร่วมการแถลงข่าวเห็นหน้าคุ้นกันอยู่เนี่ยร่วมฟังการบรรยายสรุปจากท่านมาริดเมื่อวานนี้นะครับวันนี้เนี่ยไทยก็ได้ทำหน้าที่ที่จะเป็นสะพานเชื่อมอย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวนะครับในการแจ้งข้อมูลพัฒนาการในเมียนมาให้กับประเทศอาเซียนอื่นๆได้รับทราบนะครับสำหรับการประชุม EIC ในวันนี้และการประชุม6ประเทศเมื่อวานนี้นะครับประเทศไทยตั้งใจที่จะให้การประชุมระดับภูมิภาคทั้ง2รายการเนี่ยวัตถุประสงค์สำคัญเลยก็คือเป็นการช่วยนะครับอำนวยความสะดวกในการส่งผ่านประธานอาเซียนจากปัจจุบันซึ่งคือสปป.ลาวไปสู่ประธานอาเซียนท่านถัดไปประเทศถัดไปคือมาเลเซียนะครับให้เป็นไปอย่างราบรื่นปูทางสำหรับการประชุมระดับรัฐมนตรีอาเซียนในเดือนหน้านะครับวันนี้เนี่ยผมก็มีความยินดีที่จะเชิญท่านอธิบดีพลพงษ์วังแผนนะครับอธิบดีกรมอาเซียนนั่งอยู่ข้างผมเนี่ยมาให้ข้อมูลมาแบ่งปันความรู้รวมทั้งตอบคำถามที่สามารถตอบได้กับท่านสื่อมวลชนเนี่ยที่กับการประชุมในวันนี้นะครับ Do I need to make an English summary or do you understand English? You need? Okay. So, good afternoon, my dear colleagues, dear friends from the media. I thank you for being here today, for your presence today. Today's extended informal consultation was conducted in a cordial and very frank manner. Very good atmosphere. The ASEAN foreign ministers and high-level representatives exchanged views on key issues pertaining to the 5-point consensus, as well as other related issues. I'd also like to inform the members of the press that among the 9 ASEAN members, there were 5 foreign ministers, namely from the foreign ministers of Laos PDR, Malaysia, the Philippines, Singapore, and Thailand. The other 4 countries were representatives, high-level representatives, not the ministerial level. It was indeed a very good opportunity for the foreign minister, Mr. Marit, to share some salient points from the 6 countries informal consultation which took place yesterday at the EIC. Many of you joined the press summary that the foreign minister gave. So today, as the foreign minister announced, Thailand undertook the bridge builder role in updating the developments in Myanmar to the ASEAN members. It was Thailand's intention to help bridge the transition of the present chair, Lao PDR, to the next chair, Malaysia, to facilitate a smooth transition
And today I have the pleasure to invite my colleague, my dear friend, Director General Ponpong Wangpan of the ASEAN Affairs Department to share the background of today's meeting and other information related to today's meeting. Chen, please. Okay, great. Okay, thank you very much, Mr. Spokesperson. สวัสดีครับ and good afternoon to all the members of the press and media present here. This morning, of course, Thailand hosted the informal consultation and the extended informal consultation on the implementation of the 5-point consensus in support of the Lao PDR as a current ASEAN chair. So I just wanted to give you maybe a little background on this before I proceed, just to give you a little context of how these two meetings came about. The informal consultation mechanism in September of 2023, last year, the ASEAN leaders decided for ASEAN to ensure the sustainability of ASEAN's ongoing efforts and other relevant approaches led by the ASEAN chair through an informal consultation mechanism that may consist of the current, previous, and incoming chairs of ASEAN, and in an effort by ASEAN member states in coordination with the ASEAN chair to address the crisis in Myanmar in line with the 5-point consensus. This mechanism was convened for the first time during the 57th ASEAN ministerial meeting, or rather the ASEAN foreign ministers meeting back in July in Vientiane, Lao PDR. The participants then, of course, included the Lao chair, the incoming chair, which is Malaysia, and the past chair, which is Indonesia. And a recommendation was made from that meeting to organize an extended informal consultation with participation of other interested ASEAN member states. And I just wanted to flag that this recommendation was built on Thailand's suggestion earlier in the year that it may be useful to have an expanded meeting of the three chairs involving other interested ASEAN member states and partners as well. So the extended informal consultation this morning was held in accordance with the ASEAN leaders' review and decision on the implementation of the 5-point consensus. And I'm sure you're aware that this review and decision was issued on the 9th of October this year in Vientiane. So as the spokesperson has said, the informal consultation, or rather the extended informal consultation this morning was chaired by the Lao PDR and attended by the foreign ministers of ASEAN member states. Those who were present at the FM or the foreign ministers level were the Lao PDR, Malaysia, the Philippines, Singapore, and of course Thailand. And as this is a consultation that is led by the ASEAN chair, the Lao PDR, so as a courtesy to the chair, I would limit my briefing today to give you more of Thailand's perspective on the meeting. So in the 2 hours meeting this morning, the foreign ministers discussed about how to step up efforts in the implementation of the 5-point consensus and the way forward. On the implementation of the 5-point consensus, I think the sense is that the foreign ministers reaffirmed that the 5PC, or the 5-point consensus, remains the main reference for ASEAN's efforts in addressing the situation in Myanmar. All recognized that there is a need to step up efforts
to find approaches in line with the 5PC and the ASEAN leaders' decision in moving forward the 5PC to contribute to addressing the political situation in Myanmar. Of course, they also all agree that a peaceful, stable, and unified Myanmar is in the interest of the entire region. They also concur that there are obstacles, or they are aware that there are obstacles to making progress on the 5PC. And that is what ASEAN has to work on, recognizing the complexities of the problems in Myanmar. As for Thailand's role, the meeting appreciated our role in hosting the extended informal consultation at this critical juncture, and to continue the good momentum of the efforts made by the Lao PDR as ASEAN chair, and of course in the smooth transition of the chair to Malaysia as the next chair of ASEAN in 2025. The meeting also expressed support to Thailand's initiative to engage with Myanmar's neighboring countries, especially those sharing borders with Myanmar. And the meeting noted that it complements ASEAN's ongoing efforts and leading role on this issue. Foreign Minister Marit reaffirmed Thailand's commitment to the 5-point consensus and took this opportunity to brief the meeting on the informal consultation with Myanmar and its neighboring countries, which was held yesterday. Of course, the issues that were discussed this morning, it was quite broad, but at the same time, they had a good exchange of views on the situation and developments in Myanmar, as well as the way forward, especially in prioritizing the provision of humanitarian assistance, emphasizing the need to address the escalating transnational crimes and cross-border issues stemming from the instability in Myanmar. They also called for cessation of violence and hostilities by all parties concerned, because this would be the basis to have an inclusive dialogue which could lead to further positive developments in Myanmar. And I think the key word of inclusive dialogue was impressed on by many of the member states. Of course, the meeting also expressed full support to Malaysia's ASEAN chairmanship next year, as well as to its special envoy, who will be appointed soon. So just to sum up, I think the meeting today reflects Thailand's continued efforts and constructive role as an ASEAN member state, and more importantly, as Myanmar's direct neighbor, sharing one of the longest border with Myanmar. And of course, all our efforts are in complementarity and in line with the 5-point consensus. And I think the meeting has proven to be a significant step in ensuring that ASEAN's efforts during the chairmanship transition from the Lao PDR to Malaysia is as smooth as possible. And of course, we stand ready to support Malaysia in its endeavors in pushing forward the effective implementation of the 5-point consensus
in the next year. So that's all I have for now. Thank you. Thank you, Director. Thank you, Director General. Now, and I'd like to invite the press if you have any questions, both Thai and English. You can just raise your hand. Thank you. Yes. Hello, Saksit Sahasamban from CNA, also asking on behalf of my ASEAN correspondent, Leong Waikit, who is not in the room. We would like to know that during this meeting earlier today, we had, or rather, let's start with yesterday first. We had the Myanmar foreign minister presenting their plans to hold elections next year. And as far as we understand, those plans have then also been forwarded to today's meeting during that. So how was the reception by the ASEAN members? What were the position on the polls? For example, would they send observers if they were asked? And how prepared is the bloc to welcome Myanmar back to post-election Myanmar, even if the 5-point consensus was not met? Well, of course, there was a discussion, of course, on the planned elections of Myanmar. But of course, for the details, we are still awaiting further details from the Myanmar side. Of course, I think with this development, ASEAN will have to find some common position as to how it will respond to the developments next year, whether the elections will take place or not. I think the ASEAN member states are aware that we will have to come up with some common positions, either way, whether there is an election or whether there will be no elections. And of course, we will have to await for further details, further clarity on this issue from our Myanmar side. Thank you. มีท่าน มีท่านไหนครับไมค์อยู่ด้านหลังครับครับ yes go ahead ขอบคุณมากครับไม่ทราบว่านอกจาก5ประเทศที่ท่านได้เอ่ยถึงแล้วนะครับมีประเทศอะไรบ้าง4ประเทศที่มีตัวแทนเป็นระดับไม่ได้เป็นระดับรัฐมนตรีแต่ระดับเป็นเจ้าหน้าที่ชั้นสูงนะฮะเป็นประเทศอะไรบ้างที่เป็นระดับซอมนะครับ senior officials ก็คือบรูไนดารุสลามนะครับกัมพูชา and อินโดนีเซียนะครับแล้วก็เวียดนาม but actually Vietnam is at the vice minister's level but he's a sum for ASEAN อย่างนั้นเข้าใจว่ารัฐมนตรีพม่าก็ไม่ได้อยู่ในประชุมใช่ไหมฮะไม่ได้ร่วมไม่อยู่ครับรัฐมนตรีพม่าไม่อยู่ครับครับขอบคุณมากครับครับเชิญครับข้างหลังซ้ายเจดีครับฮัลโหลครับสวัสดีครับแอบปิดไม่หรอกยองสอบถามเนื่องจากพี่นักข่าวรัสเซียนะครับว่าพอคาลิฟายได้ไหมครับว่าเหตุผลทำไมพม่าเขาถึงไม่ได้เข้ามาร่วมด้วย1อย่าง2เห็นเมื่อกี้ทางท่านทั้งสองบอกว่าเกี่ยวกับ The Special Envoy ที่เกี่ยวกับของมาเลเซียครับเกี่ยวกับเรื่องเมียนมาคริสใช่ไหมฮะซึ่งพอทราบไหมครับว่าพอทางมาเลเซียเขาได้บอกไหมครับว่า time frame ของเขาคือในการจะเลือก Envoy เนี่ยเมื่อไหร่แล้วก็ potential candidate ของเขาคือใครขอบคุณครับครับในประเด็นแรกนะครับว่าทำไมพม่าถึงหรือว่าเมียนมาไม่ได้เข้าร่วมนะครับอันนี้อย่างที่ผมเรียนอันนี้เป็นกรอบการประชุมภายใต้การเป็นประธานของลาวนะครับเพราะฉะนั้นทางสปป.ลาวเนี่ยจะเป็นผู้ออกหนังสือเชิญนะครับแล้วก็รวมไปถึง
ผู้ที่เข้าร่วมอื่นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี้ถือว่าเป็น prerogative ของประธานนะครับส่วนประเด็นที่2เรื่อง special envoy คนใหม่ใช่ไหมครับก็เขาคาดว่ามาเลเซียจะประกาศในช่วงต้นปีหน้านะครับก็เดี๋ยวคงต้องติดตามดูนะครับก็คิดว่าน่าจะประกาศก่อนการประชุมระดับรัฐมนตรีต่างประเทศนะฮะในช่วงปลายมกราคมปีหน้านะครับครับเชิญครับเชิญครับครับฮัลโหลขอถามต่อนะครับในการหารือครั้งนี้ครับเรามีการพูดถึงประเด็นสำคัญคือเรื่องฉันทามติ5ข้อของอาเซียนซึ่งเราก็เห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีบางข้อที่เราก็เห็นว่ามันอาจจะใช้ไม่ได้กับเมียนมาหรือเขาอาจจะเลือกที่จะไม่ทำตามในที่ประชุมครับมีการหารือกันไหมว่าถ้าสมมติเมียนมาเลือกที่จะไม่ปฏิบัติตามฉันทามติ5ข้อเราจะมีกลไกอื่นไหมหรือจะมีอย่างอื่นที่จะมาช่วยในการแก้ไขปัญหาในเมียนมาให้ลุล่วงหรือต้องแก้ไขฉันทามติเหล่านี้ครับก็เข้าใจดีนะว่าไอ้ฉันทามติ5ข้อเนี่ยมันก็ออกมาตั้งแต่ปี2021นะครับอันนี้ก็ล่วงเลยมาประมาณ3ปีแล้วนะครับก็อย่างที่ผมเรียนนะฮะว่าทางที่ประชุมเนี่ยก็เข้าใจดีว่าสถานการณ์เนี่ยในเมียนมาเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรายังยึดถือฉันทามติ5ข้อเนี่ยเป็นหลักนะครับประเด็นก็คือว่าเราจะทำยังไงที่จะนำข้อต่างๆเนี่ยมาปฏิบัติได้ให้มันมีประสิทธิภาพหรือว่ามีช่องทางใหม่ๆที่จะช่วยเสริมนะครับการปฏิบัติตามข้อมตินี้นะครับก็มีการพูดคุยกันเหมือนกันว่าเมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนมาเนี่ยมันก็อาจจะถึงจุดหนึ่งที่อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับฉันทามติ5ข้อบ้างนะครับอันนี้ก็ยัง ก็เป็นการหารือกันนะครับเฉยๆยังไม่ได้ว่ามีข้อตัดสินใจอะไรใดๆในเรื่องนี้นะครับก็มีการเหมือนกับว่าโยนคำถามว่าถึงเวลาที่เราควรจะทบทวนแล้วหรือไม่นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังคิดว่าฉันทามติ5ข้อเนี่ยก็ยังเป็นแนวทางหลักที่จะสำหรับอาเซียนนะครับในกรอบอาเซียนที่จะช่วยแก้ไขนะช่วยแก้ไขหรือว่าช่วยสนับสนุนนะครับกระบวนการแก้ไขหรือว่า address ในเรื่องของ political situation ในเมียนมาได้นะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็คิดว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็สามารถที่จะหาช่องทางใหม่ๆนะครับหาแนวทางใหม่ๆที่อย่างน้อยสอดคล้องนะที่เป็นการสอดคล้องกับฉันทามติ5ข้อเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยต้องช่วยกันนะครับก็คงจะมีการหารือต่อไปครับขอต่อเนื่องอีก1คำถามนะครับคือจากการหารือครั้งนี้ในเมื่อไม่ได้มีผู้แทนจากฝ่ายเมียนมาเข้าร่วมประธานอาเซียนในที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านคือสปป.ลาวกับมาเลเซียเนี่ยครับมีการเสนอหรือรับในที่ประชุมไหมว่าจะนำการหารือในวันนี้ครับเพื่อไปบอกต่อกับทางเมียนมาไม่ว่าจะเป็นทางใดหรือทางหนึ่งอย่างที่ผมเรียนนะฮะว่ากรอบของ informal consultation เนี่ยมันเป็นลักษณะของการหารือนะครับมีการหารืออย่างเปิดเผยเปิดอกนะครับอย่างที่ท่านโฆษกว่าการหารือครั้งนี้ก็เป็นลักษณะของ frank and candid discussion นะครับใครมีไอเดียอะไรก็นำมาพูดกันนะครับซึ่งมันจะเป็นประโยชน์นะครับในแง่ของการที่
เป็นการเตรียมท่าทีนะฮะของแต่ละประเทศนะฮะที่จะนำไปหารือกันต่อในที่ประชุมระดับรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับในช่วงเดือนที่ผมว่าปลายเดือนมกราคมที่มาเลเซียนะครับซึ่งในการประชุมระดับรัฐมนตรีนี้เนี่ยนะครับซึ่งเป็นลักษณะ retreat เนี่ยนะครับก็จะมีเมียนมาเข้าร่วมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยเมียนมาก็จะได้รับรู้ถึงนะครับมุมมองนะครับของแต่ละประเทศสมาชิกในช่วงนั้นเชิญครับ Hi, Napat from Reuters. Thank you very much. What is the plan now to engage with the anti-junta opposition in Myanmar, given that both the neighbors and ASEAN were advocating for an inclusive process moving forward, including the election? Thank you very much. Could you repeat that question again? I'm sorry. What is the plan now to engage with the anti-junta opposition in Myanmar, given that both the neighbors and ASEAN were advocating for an inclusive process moving forward, including the election? I think, of course, when we call for increased engagement with Myanmar, what we mean is all parties and all stakeholders in Myanmar. So that would, of course, include all stakeholders. But of course, we will support Malaysia on its efforts in trying to involve as many stakeholders as possible. And of course, it does not exclude efforts from other ASEAN member states to try and engage with whichever groups that they may have influence on. So I think all these efforts will complement each other. But of course, we will have to wait for what Malaysia has in mind in how to lead on this particular question that you have asked. Yes, please. Thank you for the briefing. I'm Hiroki Fujikawa from the Tokyo Shimbun. The fighting is ongoing in Myanmar, and it is not possible to hold a general election across the country. So if elections are held in some limited areas, so will ASEAN recognize the results? Has this situation been discussed? Well, it's in very early stages, so we will have to wait and see how Myanmar move forward with the electoral process that they have planned. So I think it's still too early to comment on this. Thank you. If I may add to the Director General, if you remember our briefing yesterday, Myanmar was updating the neighboring countries that Myanmar itself is in the process of conducting census in the country. So they're in the process, which has started less than a month ago. So I believe that to answer your question, we would basically know the answer, whether it's going to be a country, whole of the country, or would it miss any part of Myanmar by next year, because it's quite a long process for the census. Thank you. Kap, yes? Thailand's role in holding these talks, and especially yesterday's informal talks with Myanmar plus its neighbors, have been appreciated during today's meeting, as far as I understand. Were there encouragements or any other forms of encouragements to you to hold these kind of talks more often in the future in this kind of format, meaning more meetings between Myanmar and its neighbors in some shape or form outside of the current ASEAN format or any other existing format?
Yeah, as I said, I think the meeting today appreciated Thailand's efforts in getting the neighboring countries of Myanmar to sit down with Myanmar for such kind of talks yesterday. And I think they would welcome more meetings on a regular basis. And of course, the future meetings in whatever format will be informal and flexible. So basically, the sense is that the meeting today welcome Thailand's initiatives to hold these kind of informal consultations between Myanmar and the neighboring countries. And of course, it doesn't have to be held only in Thailand. It could be held in the other respective neighboring countries of Myanmar as well. Thank you. Thank you ครับ สวัสดีครับนอกเหนือจากเรื่องของการพิจารณาแนวทางแต่ละประเทศก่อนที่จะถึงการประชุมระดับรัฐมนตรีอาเซียนนะครับการประชุมวันนี้เนี่ยทางประเทศสมาชิกอาเซียนมีฉันทามติอะไรตรงกันในการยกระดับข้อเสนอเพิ่มเติมที่จะเป็นสารสำคัญที่ส่งไปถึงเมียนมานอกจากการยึดตามฉันทามติ5ข้อเดิมบ้างไหมครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่เป็นการมาหารือนะครับมาแลกเปลี่ยนมุมมองระหว่างกันนะครับแล้วผมคิดว่าแต่ละประเทศเนี่ยก็คงจะกลับไปนะครับใช้ประโยชน์ในการของเวทีนี้เนี่ยนะครับในการที่จะไปนำเสนอมุมมองและท่าทีนะครับที่อาจจะมีจุดร่วมกันมากขึ้นนะครับสำหรับในการประชุมระดับรัฐมนตรีต่างประเทศในเดือนหน้าครับโอเคนะครับถ้าไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้วผมขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมฟัง briefing นะครับแล้วก็จะขออัปเดต yes sorry I didn't see you ขอไมโครโฟนHello. Hi, I'm with VOA. You mentioned that the delegates agreed that there was a need to step up efforts to implement the 5-point consensus. Can you discuss if there were any concrete plans or strategies, new plans or strategies discussed on how to step up the efforts to implement the 5-point plan, in particular the calls in the plan to reduce violence and arrange for talks between all sides? Well, nothing specific as yet, but of course everyone would like to contribute, in its own way on how to get all the stakeholders, to come together for inclusive participation or for inclusive dialogue. And of course, the approaches that will be taken. I think this will be discussed further at the Foreign Ministers' retreat in the latter half of January next year. So basically, the forum today, or rather the meeting today, was a chance for the foreign ministers and the representatives to just sound out ideas and seek various approaches to see how what approach would be how we could perhaps converge on some common grounds to push forward the inclusive or contribute to inclusive dialogue in Myanmar in the future. Just so to clarify, there was no general consensus on how to step up efforts? Well, there's no clear approach as yet. There were some ideas that were
that were thrown out. But as I said, this is a consultation body, so it's not something that there's no decision made. So it's a consultative body which will take into account all the views and then for further discussion. I have one more question. Thanks. There has been some concern that by inviting the State Administration Council to the meeting, but not the NUG, ASEAN members are legitimizing the State Administration Council, which some, including most, if not many, of the people in Myanmar consider illegitimate. How do you respond to that? And also, why was the NUG not invited, including to the meeting yesterday that was hosted by Thailand specifically? Well, whether the SAC is being seen as legitimate or not, Myanmar as a whole is still a member of ASEAN. So we are engaging with Myanmar as a whole. Thank you. All right, thank you for your attendance today, and we'll update you with more updates if any. Thank you very much ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่มาร่วมกันแถลงข่าวในวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับไปตัดได้